Alo, Kukster! Ketonac? Ti nisi bre? Ma ja sam, nego slušaj, gladan sam kao pas, molim te, ako možeš, brate, jedno kepu pilenca spremiš, ajde ljubite, brate. Si kupio namirnice? Sve. Daj paradajz. A krilca? Evo, hvataj. To, brate. Brate, što skoro. Evo, za minut. A nisi valjda spanać zaboravio? Ma evo ti spanaj, samo požuri više. To si ne. Evo ga, brate. Izvoli. Hvala.